Methuri na ruo rwa ngoro ni igomerete family na arata Jacqueline Wanjiru mutumia wa kurwa miaka 27 uria utunganirie na giko giake vuwa kutharikirwo na acidi muthenya mairoko thoko ria Kiritiri. Guku magomeretwo ni uritu wa gikuo kia mwana wao family rauga Wanjiru atharikirwe mathari ma 11:30 riria arathite kuruta biashara yake ya mira watoria amenyerete. Kasini yake akimbira nimbinyure embu general nikuo mwana wakwa ari akimbira Jackie ni kwarathira wa tukiambiriria kwibanga na twakinya guku kwa bahati mbaya mbithire athira to twetire tukirwa ni wathira. John Juma mutwarithia wa nduthi uria akuaga Wanjiru wa muthenya aratariria matharikirwo ni andu maramikite metho na maski aria vuva wa kumavingiria na nduthi iria marai nayo matwikire kumamenjeria acidi na gucoka kura na kumatiga makiriragira utethio ni undu wa ururu uria marai naguo. After matuma vuva niko macoka mauka maenda kuvituka kuma vau magicoka slow down niko macoka matuminjeria acidi iyo yacoka yatucina kuma vau ni twagwa nthi na uria twathie gukira namo ni maura. Acidi iramuvivitie uthio kuma va gwikuruka aremuveu nginya maguru njara irari mbiu vyu kithira ndangivota gwika anything. Jackie kumonini wake ndia negwa ena thina na mundu nginyagia vau arakinyite ndia negwa ena thina na mundu. Riu family rauga ndiramenya kira gicungiriria kutharikirwa kwa mwendo wao na riu marakaira mvungeci ugitiri kumbika uthuthuria wa nevenya niguo kivoto kionekane. Fuatirie ka chunguze uvoro ucio uria wekire gitendo kiu kia unyama na niguo akia mwana ucio igwatike. Gutakumenyekana kira gicukumire nthariko kwi Jacqueline Wanjiru na njira ya acidi muthiari gucungiriria gikuo giake riu ritanane kwiruvungerwa ugitiri na uthuthuria gutigirira utuirano weko na kumenyekana aria maivuvwa wa giko giki. Dennis Matemo, Inoro TV, ni kaunti ya Embu.